Di otro banda, 2020 a keda proklamá pa aña di inovashon i edukashon. I mi tin ku bisa ku nos a kumpli ku nos palabra. Ke men, e tabata un aña di krísis, pero el a resultá tambe un aña di inovashon. Nos a logra spar 8 mion florin riba loke tabata gastunan inefisiente den enseñansa. I nan tin yen diskushon tokante taakuren, por ehèmpel, tokante kon penshonadonan mester wòrdu pagá. No? Anto, riba tur esei loke tabata invershon inefisiente den enseñansa, nos a logra saka 8 mion florin ku nos a hinka bèk den inovashon di enseñansa. Anto, p'esei den aña 2020, nos a start ku diferente skol virtual, nos a start ku tweetalig onderwijs, nos a start ku diferente skolnan MAVO, HAVO, nobo, i asina mi por sigui menshoná. Nos a start ku Education Center, unda ku ta orientá riba e sistema merikano di edukashon i un sistema digitalisá. Nos por a start ku Montessori onderwijs, nos por a start tambe ku un departamento nobo ku yama DUOS, ku loke ta e departamento ku tambe kontrolá tur loke ta supsidio pa direktivanan di skol. Pasobra nos sa ku ta asina importante pa tin un maneho finansiero responsabel. I esei pa promé biaha nos tambe tin un departamento ku tambe tin un kontròl estrikto riba nos direktivanan di skol. Kon nan ta gasta plaka, pa no tin malgastamentu di plaka. Ke men ku el a bira un aña di inovashon i nos a logra ora e kòrta vèt den enseñansa, anto e vèt ei nos a hink'é bèk den enseñansa, pero den inovashon. I tabata un challenge ku pa aña ministernan tabata tin, kasi tur e budget di enseñansa pa aña tabata bai den salario di personal, no tabata sobra pa inovashon. Djis pa bo un idea, na Hulanda i otro pais, 75% di budget bai pa salario di personal. Anto, otro 25% bo ta hinka den inovashon, entre otro. Na Aruba, tabata kasi 85% tabata bai den salario. I poko tabata sobra, so tin ku paga huur di edifisionan, pasobra tin sierto skolnan ta den mal estado, anto loke ta keda pa inovashon no tabata sobra nada. Anto, awor aki, den aña 2020, nos a logra turn esaki. Ku awor aki ya nos tin algun miónes disponibel pa inovashon i nos a hink'é den inovashon.